ntate moholo modimo ntate moholo wa ka ke tswa ka sheko ntate ke bala mangolo a ngwatlampelong ha bohloko ntate mangolo a buang ka lehloyo ntate ntate ke hloile moshimanyana ke a mo nyonya ntate ke re ke hloile moshimanyana ho thweng ke Alexandera Grahamabele ntate ke hloile Alexandera Grahamabele ke bua ka moshimanyana ntate moetsi wa ntho tsena tsa dikonopo tse penywang tse pepetwa disele ntate ke hloile moshimanyana a ntseng disele ntate moshimanyana ntate ka langa ka tiana le yena fela khatiane na ga thute nka mo hlaba ntate ka mo hlaba mpatsela ka mo nyekenya ntate nka mo phunya masoba ntate sa Paula ke tloile moshimanyana a ntseng nthwena ntate moholo modimo moholwane ga kae abuti mpese ntate sega o se shebe mahlo o se twanela mahlo ntate o se shebetse ntate ntate sega o se ntate nthwena ke sega sa hao ye ntate sale ke sega sa hao ntate moholo ke go ba go hlatse monela ka bohla ntate ke mpesela ke motlotsuwa o tseng ka sa ntate ila ga sa pela banna ba ke bisitse putso a go kopela ntate a go tsaka dibakeng a di sa o di mo letlase ka ba go kena motho monyako ntate o fihla mo neletsa ntwe a ga botiele tswa ila ga sheba a bumela lebitswe le la motho a mme empa mo hlola taba eba ho buantswe le tsenya lentswe le ntate le le mmile la sefela sena se latelang Camila le panzola Camila hangang ntate o ile a tlameha ho hlaba ka mokgwane a kgela thuto tsa mahetleng a kgela dijesana tsa mahetleng a tshwareng o tlo lebaka ko hobane o ile a yela ka monna e mong mono a ga ka ntshwang ka lebitso la go ba jwang ntate monna ena le ba bontate ke re moshimane ntate ke bohloko ntate moholo tu sa le mme moholo ntate a ga kena ntate tšhatšhaka ntate a ga kena ntate phobenkege ntate le go tlhamalenteng a kgone go hokela sele a nne le le mabakeng ka leba ntate moholo modimo ya ke sulaka amen Hanga gadianya, bona ga bona me kholo ba bang ba tau ba